Malcolm a Jill, dyna ni. Diolch yn fawr. Dyna ni, wel gobeithio chi wedi gweld y slides oedd yn cylchdroi ar y sgrin cyn i ddechrau rwan efo'r gerddoriaeth yn y cefndir. A os chi wedi sylwi naturiol mae'r lluniau o wrth diwetha o'r diwrnod gwych gawson ni'n mhlith yn gilydd. A banc bwyd yn Nghaerdydd, a ddyn lwyth o stwff iddyn nhw, a diolch am hynny. Ac gwych, na i roi hwnna i fynd eto, mae'n siŵr, syl nesaf yn y bore. Achos mae'n werth gweld, achos oedd o'n arbrawf llwyddiannus, mae eisiau ni wneud hynny eto. Ond dod â ni at ein gilydd ac rhoi cyfle ni siarad efo'n gilydd a efo pobl, da ni'n cael cyfle i siarad fel arfer. Felly gwych. Dyna ni, da ni'n dechrau'r wythnos brysur o'n blaenau gyda'r gwasanaeth llawn ma naturiol yn parhau yn yr Eglwys Methodistaidd am 3, ac mae Angor Grangestown weithiau am 3:40 dwi'n credu syl yma. A wedyn nos fory naturiol cwr gweddi am 7:30 ar Zoom ac yn y capel. Dim yn y capel, yn y cyntaf dyn ni'n neud o, oherwydd bod band pres Tom Gwynwaith yn chwythu plwc, neu dyna di'r gair, ddim chwythu plwc, yn chwythu yn reit gry, creu sŵn, go neis, ond yn reit uchel, felly da ni'n ymuno ac yn gosod byrde yn y cyntaf, a mae'n reit glyd yn yr ysbenna. 7:30 nos fory, ond dyna ni. Dim Mawrth, mae'n brysur, dyna ni'n yn y cylch bore dim Mawrth. Mae awsus nesaf yma oherwydd mae o'r agor achos na ni, oherwydd doedd nesalwch y syl diwetha, dyn Mawrth diwetha ydi cau y caffi, ond dyna ni'n cael ymcylch dim Mawrth yma. A wedyn 7:30 mae odyd manylion i ddilyn, da ni'n siŵr lle mae hwnna'n mynd i fod eto. A cwrdd chwarter cyfundeb dwyrim organwg 7:30 dy Mercher, a fydd parch Betty Wyn James, y llywydd yr undeb, mae'n lywydd newydd, dwi'n meddwl, yn dydy, yn anerch yno. Y syl nesaf wedyn, Oedfa yng Nghanolfan yr Eglwys Newydd yma, gyda Simeon Baker, a wedyn yn te hefyd yn y pnawn. Yn y pnawn, da ni'n cael parch Esaias Grandes, Llanelli, yn dod ato ni i'r Eglwys Methodistaidd. A wedyn, dyna ni. Yn ychwanegol, mi eisiau chi gofio, chi'n cofio, da ni'n arfer mynd i Night at the Movies yn Neuadd Dewi Sant. Mae hynny lenni eto ar yr ail o Ragfyr, y cerddorfa Philharmonic Caerdydd, ac os ydych chi eisiau mynd, rhowch eich enw ar y daflen yn y cefn, os gwelwch yn dda. Bore Sadwrn y 5 o Dachwedd, taith gwylio adar, rhan 2 yn Fferm y Fforest, cwrdd am 9:45, tu allan, dwi'n credu, i'r lle mae'r wardeniaid, mae pobl yn ddod y blaen, ond ydych chi'n gwybod lle mae lle'r wardeniaid yn Fferm y Fforest, ar y ffordd yma no. Mae'n barcio, mae'n efo parcio wrth ymyl, felly digon o le. Dowch, oedd o'n dda iawn y tro diwetha, ac eirian Dafydd yn hynod o wybodus ac yn yr enwau Cymraeg yr adar yn llifo. A chi, mae'r enwau Cymraeg, mae'n hawl iawn i ni ddeud fel Cymru, ond maen nhw'n hyfryd a mae'n braf cael ei gwybod nhw. 5 punt y pen, elusen, tir Dewi, felly mae hynny'n hwyl. Awn ni am baned wedyn i'r caffi'r Eglwys Methodistaidd 7:15. A mae cronc newydd Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd a bob dydd Iau am 1/2 awr wedi 2. Tŷ bwyta llawr uchaf a y siop John Lewis yr Aes. John Lewis.
posh iawn, ynddo. Felly, croeso cynnes i bawb. A dwi'n meddwl, gyda hynny, dwi'n meddwl bod hynny ddigon o gloriadau awn ni yn ymlaen. Diolch yn fawr. Diolch ti ddim. A gai hefyd dweud bore da wrth bawb ohonach chi. Hyfryd cael cwmni bawb ohonach chi i Ydych y bore yma. Da ni am gael gair o weddi, a wedyn da ni'n mynd i gannu hemyn bach efo'n gilydd i ganolbwyntio'n meddylia ar ddew ac ar yr arglwydd. Mae'n nadoligaidd, ond ydy'r nadolig ddim mor agos a hynny. Felly, gawn ni gydweddio efo'n gilydd. Arglwydd nefol a thad yr arglwydd Iesu Grist. Dyma ni'n dod ger dyfrondi ar sul arall. A drwy ddysbryd mi wyt ti wedi'n galw ni yma at yn gilydd. Nid hap a ffliwc a damwain, ond arweiniad ysbryd di. A da ni'n gweddio byddi di drwy'r ysbryd yn rhoi nerth a egni i ni daddoli di yn iawn gyda'n gilydd. Bo ni'n myfyrio'r dyfawredd ac ar dy gariad, yn cael yn cyfareddu gan dy ras yn yr arglwydd Iesu. Yn sylweddoli eto dy fod ti'n fyw y cread, yn cynnal y cread rhyfeddol ma drwy dallu dwyfol, ac yn fyw y cadw yn yr arglwydd Iesu. Heddiw, da ni'n ymuno gyda chynulleidfa enfawr trwy'r byd i gyd o dy bobl di, o bob traddodiad a llwyth ac iaith sydd yn dyfoliannu, ac sydd yn garu, ac sydd am fod o dan dy lywodraeth a darweiniad di yn newyddion da yr arglwydd Iesu. Felly tyrd arglwydd i'r gwasanaeth a derbyn y clod, tyrd atom ni a gwrth i ni weddio a myfyrio a thrafod ac agor y gair yn bod ni yn dyfawrygu di ac yn dwy'n gogoniant i thenw glân. Gofynwn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dewch i ni gannu yr emyn cyntaf.
gael stori bach, neu cyflwyniad bach. Nôl i ddechrau hynny, ti ddech. O, hwnnw dwi'n. Disgwyl dwi am hynny. O, sa. Mae Siai agor y PowerPoint. I gael. Tra ti'n gwneud hynny, tynnu'ch sylw chi at Operation Christmas Child. Mae yna bocsys yma i chi gasglu. Dawn ni gael 12 llynna. Bydd yn trio cael 13 flwyddyn yma. Ia? 13 iawn o'n i wedi gwneud y well na llynna. A mae yna daflen hefo labeli, bachgen, merch, ac yna fedrwch chi roi pob math o bresanta. A mae dipyn o'r eilenni yn mynd i Ukraine o'n i gweld. A da ni wedi gweld y plant y fanno, taim yn cael ei bomio, ac am hyd a lled y byd. Mae yna ddioddef a tlodi mawr. A cyfan gallwn ni wneud wedi gwneud yn gorau, mor aml a phosib, i wneud chydig bach o wahaniaeth yn enw Iesu Grist, ac i leddfu boen, ac i rannu yr adnoddau. Oherwydd da ni o hyd bod ni'n gwyno, ac bod ni'n gwybod bod y sefyllfa economaidd yn drwg. Da ni'n gyfoethog i gymharu â lot fawr iawn, miliynau os na biliynau o bobl y byd. Felly cyfrwch bocs ar y diwedd, a mae ganddo chi tan ddiwedd mis Hydref a Sul Cyntaf Tachwedd i lenwi hwn y tro yma. Diolch yn fawr ti. Rwan ta, yn y sleids yma, mae yna anifail yn bob llun. Felly, ydych chi'n gweld yr anifail? Mae yna un ar rhisgil cangen y goeden yn y fan yma. Mae li Maxen, ydych chi'n gweld rhyw fath o anifail? Falla ni anifail o'n ryfetach neu pry, cleren. Mali? Mae o'n moth yn y mos, dydi? Dyma na? Gwyfen. Reit, dwch chi ni weld y llun nesaf o'r anifail. Yn y dail Hydref, a da chi'n gweld dail mi ar y llun yn cefn. Da chi'n gweld anifeiliaid yma yma? Mae yna 2 neu 3 yma. Mae yna un brown yma. Beth ydi o? A mae yna un arall yn fama. Draed o fanna. A'i ben o fanna. Broga! A maen nhw'n edrych fel dail y coed. Tydyn nhw beth ar y fan yn cuddio? Yn y cifliw. Dyma un arall. Maxen. Tylluedd. Plentyndod heb gyfrifiaduron na teledu pan gwynt. Oeddech chi'n dysgu. Ia, mae yna gwdi hw, mae yna dylluan yma, does? Rhyfeddol. Un bach arall. Cifliw. Ac anifal ydi hwn yn cuddio. Chi'n gweld yr anifal? Ga i ddangos i chi? Lygyd, clustiau. Ond pa anifal ydi o? Se? Beth yw e? Llewpart. A mae'n cifliw mor ryfeddol yn dydi. Mae yna, ond tydan ni ddim yn ei weld o. Mae'n stori arall yma yna, ni gyda'n stori fi bore yma. A yr un olaf ydy hwn.
coeden, rhisgil coeden, cangen. Ydych chi'n gweld o? Ac ar y gangen yma, mae yna goes, a mae yna goes arall, a mae yna fraich, a pen, a choes. Be ydych chi'n meddwl ydy hwn? Dwi'n ffordd. Pardon? Chwal y ber, nac i tebyg un o'n gynt yn y dail. Brogan e llyffant ydi hwn. Yn cuddio. A mae byd natur yn rhyfeddol. A mae'n adnod y dweud wrth ni fel hyn. Gwnaeth Duw bob math o greaduriaid gwyllt, pob math o anifeiliaid a cymlusgiaid a phryfed gwahanol i fyw ar y ddaear. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. A di wedi creu y math o anifail, ond bob math o rhyfeddodau. A da ni'n gweld rhaglenni ar y teledu gan Attenborough yn dangos rhyfeddodau creuarth Duw. A mae'r anifeiliad, a'r coed, a'r llynnoedd, a'r agonydd, a'r moroedd yn dweud, mor dda ydy Duw. A mae Duw yn caru be mae wedi greu. Caru'r brogaod, a'r gwyfynod, a'r llewpart, a mae'n caru ni. Ac oherwydd y bod ni wedi'n creu, da ni'n werthfawr gan Duw. Ac oherwydd y bod ni wedi'n creu, mae byd a'r blaned a'r cread i gyd yn werthfawr. A mae Duw wedi roi o i ni i ofalu amdano. Diolch i chi am wrando. Mae Caris Mair yn cymryd y clwb sêr bore yma, ac yn ystod yr enw nesaf, gewch chi mynd trwodd. Ond deithach chi, mi fydd clwb sêr pnawn dydd Sul am 3 ym mis Tachwedd. Da ni'n mynd i weld os sydd o'n gwneud gwahaniaeth oherwydd bod patrwm bywyd teuluol pobl yn brysur a bod yna lot o weithgareddau ar fore dydd Sul, felly da ni'n trio bod yn hyblu. Dewch i ni ganu y gan nesaf. Fy Iesu'n waredwr, arglwydd does neb fel ti, yn deilwng yn wir o molian ti, rhyfeddol i'w dygariad cryf. Sori. Mae gael y byrnad iawn tro yma. Oh,
nodi dau beth cyn i ni weddio a darllen. Nodi penblwydd hapus i gôr Caerdydd yn 30 prynhawn yma. A mae yna gyngerdd yn y tabernacl yr Ais, a nifer o'n aelodau ni yn canu yn y côr. Penblwydd hapus côr Caerdydd. Wedyn heddiw hefyd, dwi wedi checio hyn efo Ynys Harding, mae criw Ebeneser yn rhoi teg digartre yn y tabernacl am 3. Wel, dwi'n gobeithio nad ydych chi'n union yn yr un lle, ond sa'n eid neis, yn bysa. Felly mae Joy a Sean Williams a Liz De Caro yn helpu i wneud y te ar yn rhannu y prynhawn yma. Felly, da ni'n am ddarllen darn efo'n gilydd, dylch chi ni, nes i gychwyn cyfres o bregethau 5 wythnos yn ôl. A mae'n hanner bregath dwi wedi gwneud. Oherwydd eisiau sawl o Covid, wedyn o'r cyfnod bregethu, wedyn o'r llanast, a dwi eisiau dod at y cwestiwn cyntaf. A'r cwestiwn cyntaf ydi, cwestiwn Iesu, dyna di'r gyfres, 5 o bregethau. Pam dach chi mor ofnus, ydych chi'n dal ddim yn credu? Felly yn ystod y gyfres, fydda ni'n edrych ar gwestiynau mae Iesu wedi gofyn i bobl, a fydda ni'n meddwl, wel, sut maen nhw'n berthnasol i ni 2020? Mae Iesu'n parhau o un cwestiwn i ni, a trio cymhwyso nhw i'n sefyllfa ni. Felly, newch chi ddarllen yr adnodau yma, adnod 35 i 41. Yn hwyr y pnawn hwnnw, a hitha'n dechrau nosi, dwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, gadewch chi groesi i ochr draw'r llyn. Felly, dyma nhw'n gadael y gyrfa a mynd gyda Iesu yn y cwch roedd wedi bod yn eistedd yno. Aeth cychod eraill gyda nhw hefyd. Yn sydyn, cododd storm ofnadwy. Roedd y tonau mor wyllt nes bod y dŵr yn dod i mewn i'r cwch ac roedd mewn peryg o suddo. Ond roedd Iesu'n cysgu drwm drwy'r cwbl a'r glistog yn dal yn y cwch. Dyma'r disgyblion mewn panig yn ei ddeffro. Athro, wyt ti ddim yn poeni i bod ni'n mynd i foddi. Cododd Iesu a cheryddu'r gwynt, a dweud wrth y tonau, distaw, byddwch loni. Ac yn sydyn, stopiodd y gwynt chwthu, ac roedd pob man yn hollol o dawer. Yna, meddai wrth ei ddisgyblion, pam dach chi mor ofnus, ydych chi'n dal ddim yn credu. Roedd enw wedi sylfanu'n llwyr. Pwy ydy hwn, meddai nhw? Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonau yn ei ddifhau iddo. Dwn ni at y cwestiwn yn y munud, ond am i gael cyfnod o weddi, a gael ofyn i chi eto, oes yna rhywbeth ar eich meddyliau chi ddyla fod yn gweddïau ni? Rhannwch efo ni os da chi yn teimlo. Sychder mawr yn nwyrain Affrica. Yn newid sy'n cynyddu cynyddiol. Mae'n difrifol yn Sudan, yn dydi? Mae'n Ethiopia a Kenya nawr. Diolch yn fawr. 22 miliwn o bobl yn wynebu marwolaeth. Mae'n parhau i weddio ynglyn â'r sefyllfa Rwsia a Wcrain. Yn bedyn yn fwy penodol dros Putin, oherwydd diolch fawr o'n bwys gen o, bod o'n ymosod ar bobl, gyffredin, tai a plant a diolch meddwl am hynny, diolch bwys gen o. Yn drist. Diolch i ti, Ydych. Y sôn am blant, ynte, ar wythnos yma, ofni Oedfa'r Bore. 56 o blynydde yn ôl, mi'n edrych ar y blant bach am y mas. 56 blynedd yn union yn ôl i bod y gweld, a wydog o'r enw Caerdydd yn bregethu yn Aberfan. A
golygu. Da ni gyd i gwybod am y cawla. A maen nhw angen ymyriad dwyfol, dwi'n meddwl, erbyn hyn. I roi dipyn o drefn ar nhw. Felly, dowch i ni ymdawelu a dowch i ni weddio troi at yr arglwydd mewn gweddi. Syml gweddi ydy bod ni'n siarad efo'r arglwydd yna. A da ni gallu gwneud hyn mewn oedfa, mewn addoliad, ac o ddydd i ddydd. Mae gweddi gallu bod yn fyr, mae gweddi gallu bod yn hir, a mae Duw yn addo i fod o'n gwrando ar yn gweddian yn enw Iesu Grist. Diolch am gyfle y bore yma i ddod at yn gilydd i ddadoli di o dad. Mae'r byd yma a'i bethau a'i sŵn fwy a mwy yn mynnu ac yn tynnu yn sylw ni. A'n meddyliau ni'n cael ei llenwi bethau hefyd gyda bob math o bethau. A bethau sydd ddim yn cael ei cysylltu hefo ti. Hebddo ti yn y canol. Heb sôn am dy gariad a dy ras rhyfeddol a dy rym anorchfygol. Ac yma mewn addoliad gyda'n gilydd o dan arweiniad yr ysbryd glân, da ni'n cael enid byr i roi yn bywydau ni yng nghyd-destun dy berson di dy hun. Ac agor yn Christian calonau i dy lais di. Ac ystyried gyda'n gilydd beth wyt ti yn dweud wrtha ni yn y byd ansicr, ansefydlog, aniwiol yma. Ac fe weddiwn y byddwn ni drwy y profiad o daddoli a myfyrio'r dair yn cael yn hadnewyddu. Falla bod rhai ohona ni'n teimlo'n fflat ac yn isel y bore yma. Yn teimlo fod amgylchiadau bywyd yn mynd yn drech na ni, stres yn cynyddu yn y meddyliau ni. Ond yma, yn dy bresenoldeb di, mae yna orffwys i'w gael. Gorffwys yn yr Iesu. Gorffwys yn dyfawredd di derfyn di. Deuwch ata fi bawb sy'n blyderog ac yn llwytho. Medda yr arglwydd wrtha ni. Ac mi a'i smwythaf arnoch. Gad i'r rhai hynny sydd yn teimlo'n anifig y bore yma, deimlo'r esmwythaf y mynwes yr arglwydd Iesu. Beth bynnag arall sydd yn digwydd yn y bywydau ni yno ti, bod yna dangnefedd, bod yna heddwch a bod yna sicrwydd yn stormydd ac amgylchiadau y bywyd hwn. A bod hynny drwy fuddugoliaeth Iesu Grist dros farwolaeth yn ymestyn ymlaen i dragwyddoldeb ei hun. Dyroi ni awydd i daddoli di yn awr. Ac i sylweddoli dy fod ti yn llywodraethu dros y cenhedloedd, a dros y byd, a dros y greadigaeth fawr, mewn ffyrdd nallwn ni ei dirnad mewn gwirionedd, oherwydd Duw holl a lluog wyt ti. Diolch am dy gariad yn Iesu Grist. Diolch am ei farwolaeth drosta ni ar y groes sydd yn cymodi ni hefo ti ac yn cymodi ni hefo'n gilydd. Ac am y ffaith tyfrdanol honno bod Danwyl Fawr wedi concro y tywyllwch, wedi concro grymoedd drygioni, a'i fod o wedi sefyll yn fuddugoliaethus dros angau a'r bedd, a'i fod o heddiw yn fyw, yn eiriol ar yn rhan ni. Fe gyflwynwn yn gweddiad materion sydd ar y meddyliau bore yma. Da ni'n meddwl am y byd yma a'i drafferthion, y newid, y tlodi dirfawr. 22 miliwn o bobl yn mynd i farw, ond i bai fod yna bobl yn ei cynorthwyo nhw yn ystod y wythnosau nesaf yma. Newid hinsawdd yn Affrica
a'r sychder mawr, a'r diffyg crocia a bwyd ac adnoddau. Sudan, Kenya, Ethiopia. A da ni'n teimlo'n rhwystredig nad ydym ni'n gallu gweddnewid y sefyllfa. Ond petasa dynoliaeth yn penderfynu gwneud hynny o ddifri felly, stopio pentyrru arfau, stopio gwario ar bethau gwirion ac ar oferau, a neilltuo'n hadnoddau i gynorthwyo cydfyd. Mae'r Iesu wedi dweud beth yw'r gorchymyn mawr. Caru'n arglwydd yn Duw ar holl galon, a charu'n cymydog fel ni yn hunain. Fe niwn dros genhedloedd Prydain yr wythnos yma ar dryswch enfawr gwleidyddol sydd wedi ymddangos yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Da ni'n cyflwyno'r arweinyddion ac yn gofyn am boethineb iddyn nhw. Nid i geisio llwyddiant plaid neu cylch o unigolion o fewn i'r pleidiau sydd yn arwain, ond i sylweddoli bod nhw wedi hethol a'i gosod i wasanaethu pobl gyffredin a phoblogaeth gwledydd Prydain. I harwain antywys, i warchod dros y bregus a'r clawd a'r diamddiffyn yn ein cymunedau, i warchod dros yn plant a'n pobl ifanc a'r oedolion hynny sydd yn ddigysur. Dangos sydd nhw y ffordd ymlaen arglwydd, oherwydd drwy pen a'i pastwn i hunan, tydyn nhw ddim yn gallu gwneud hyn. Ni'n cofio am drychineba'r byd. A ni'n cofio am y drychineb erchyll yn Aberfan cynifer o flynyddoedd yn ôl. Y plant a'r athrawon a'r bobl a gollwyd mewn amgylchiadau erchyll. Ac na foedd i anghofio'r hyn a ddigwyddodd yn y fan honno. Ac o gyfrifoldeb llywodraethau i unwaith eto amddiffyn pobl ac i fod yn ddoeth yn y cyfrifoldebau sydd wedi ymddiried iddynt. Bydd gyda'r teuluoedd sydd yn parhau i alaru a sydd yr wythnos hon yn parhau i gofio am y gorlled enfawr a gafwyd. A hyd yn oed yn nghanol trychineba'r byd, i gofio mae Duw cariad a gras a heilioni wyt ti. A ni'n gweddio dros y plant yn clwb ser, yn diolch am hwyl gafwyd y Sul dwytha, ac yn cyflwyno'r gwaith teuluoedd a phlant yn ystod yr wythnosau misoedd sydd i ddod, fel bod ni'n gallu cyd-dyfu a chyd-rannu y newyddion da yn Iesu Grist. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, a'n dysgod i weddion gan dweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddio'r Dew, deled deyrnas, gwneud ddewrchus, a ddeulach yn ni, roi ni heddiw ein arweinyddion, a maddau ni trosedd, y ni wedi maddau o'r gael cysylltol yn herwydd, a ffaid yn dwy'n brawf, ond gwared ni a drwg, oherwydd iddo triw deyrnas, a hergi, a gymryd, a mydd. Fydd yr emyn nesaf ar ôl y bregath. Reit. A dyma ail hanner y bregath. Dwi'n siŵr bod chi'n cofio'n iawn yr hanner cynta, 5 wythnos yn ôl. Fi ath yr rhagarwyniad chydig bach yn rhy hir. Ac felly dwi'n neidio mewn yn syth at gwestiwn cyntaf yr arglwydd Iesu. Da chi wedi darllen y cefndir i'r cwestiwn. Iesu'n dweud wrth y ddisgyblion am i draw i ochr arall llyn Galilea. A dyma nhw yn rhwyfo neu'n chwilio draw i'r fan honno. Ac wrth iddyn nhw fynd, dyma yna storm neu tymesgyl yn codi. Ar y llyn mi oedd hyn yn digwyddiad cyffredin oherwydd bod yna fynyddoedd uchel o amgylch. Mynydd Hermon 9,000 o'i droedfeddi
tair gwaith uwch na'r wyddfa. A'r hyn oedd yn digwydd efo llyn Galilea, oedd bod gwynt oer yn dod i lawr, a mi fysa John yn gwybod fel daearyddwr, mi oedd o'n cymysgu efo'r gwynt cynnas oedd ar y llyn. A mi oedd yna stormydd, y squall, maen nhw'n galw fo'n Saesneg. Ac o'n i'n meddwl, mae'n rhaid bod gyda ni eiriau am y pethau yma. Gymraeg, oedd lot o'n cyndigian i'n llongwyr. A dyma un, dau, cwthwm am y squall, cwthwm, neu hyrddwynt. Hyrddwynt. So dyma hyrddwynt yn dod a taro y cwch, yn codi'r tonna a yn dychryn y disgyblion oedd hefo yr Iesu. A Lailaps ydy'r enw, mae pobl leol yn galw'r stormydd bychan yma ar lyn Galilea. A mi oedd Iesu wedi blino ac wedi disgyn i gysgu yn starn y cwch. Dyma disgyblion yn effro, yn dychryn, yn edrych ar Iesu a gweld i fod o wedi mynd i gysgu. A dyma nhw'n mynd ag ysgwyd yr arglwydd Iesu a dweud, arglwydd, wyt ti ddim yn poeni amdano yn cysgu nghefn y cwch yma? Mae ar ben arna ni. Mae'r tona'n torri ar y cwch yn Beibl Cymraeg newydd. Mae'n sôn am y tona yn ymdaflu mewn i'r cwch. A dwi'n licio'r gair yna, dwi'n y tona'n ymdaflu i mewn i'r cwch. Ac oedd yn on bod y cwch yn mynd i ddechrau suddo. A ti yn fama, arglwydd, yn malio yr un botwm corn amdana ni, yng nghanol yn tryblyth a'r trafferthion a'r storm. A dyma Iesu'n deffro, tawelu'r storm, ac yn gofyn cwestiwn i'r disgyblion. Dau mewn gwirionedd. Pam ydych chi mor ofnus? Ydych chi'n dal ddim yn credu? Mae rhaid i ystyried fod y disgyblion yn forwyr ac yn bysgotwyr profiadol. Dyma oedd eu gwaith beunyddiol nhw. Mi oedden nhw'n gwybod bod y gwaith oedden nhw'n ei gyflawni yn waith bregus, ofnadwy a peryglus iawn. Mae rhywun yn gofyn, oedden nhw'n gallu nofio ddim beth. Da ni'n tybio bod nhw'n gallu nofio. Ond yn y sefyllfa yma, mi oedd y storm mor ddychrynllyd fel ei bod nhw wedi dychryn. A dyma nhw'n gofyn i Iesu, ti'n mynd poeni amdana ni? A mae'n hawdd cyd yn deimlo efo nhw'n y sefyllfa dydy. Dwi'n gwybod os da chi wedi bod mewn storm ar y môr. Pan o'n i'n ifanc o'n along yn mynd o Llandudno i Ynys Manaw, fferis coch. A dwi'n cofio mynd ar y llonga bach, oedden nhw'n fawr iawn. Oedden nhw'n gymaint ar eir dwf y palu, os di fi'n ei dalu redeg, dwi'n siŵr iawn. Ond dwi'n cofio taro'r storm ar y ffordd i Ynys Manaw. Dwi'n brofiad digon dychrynllyd, y llong yn cael ei thaflu yma a thraw. A rhywun yn poeni be os y bysa'r beth gweitha yn digwydd. A cwestiwn yr disgyblion i Iesu, roedd Iesu'n cysgu'n drwm drwy'r cwbl a'r glistog yn starn y cwch. Dyma'r disgyblion mewn panig yn ei ddeffro, athro, wyt ti wedi bod yn poeni bod ni'n mynd i foddi? Oedden nhw'n cysylltu'r storm hefo diffyg gofal Iesu Grist drostyn nhw. Oedden nhw'n cysylltu'r storm hefo diffyg cariad Iesu Grist tuag atyn nhw. Ac fel hyn mae llawer o bobl yn meddwl yn dyddiau ni. Os oes y storm yn dod i'n bywyd, mae Duw yn anheg tuag atan ni. Os ydy bywyd yn galad, di Duw ddim yn dduw cariad. Dydy o ddim yn hidio oherwydd mae o wedi caniatáu i'r salwch yma haro fi, neu wedi caniatáu i'r amgylchiadau difrifol yma daro yn heulu fi. A dyma wnaeth y disgyblion yma. Dyma nhw'n cysylltu'r storm hefo diffyg gofal yr arglwydd Iesu Grist drostyn nhw. Dwi wedi clywed pobl yn dweud, mae'na fwy nag un wedi dweud wrtha fi. Dwi ddim yn credu yn Duw oherwydd bod o wedi caniatáu i hwnna hwn farw. Hynny yw, maen nhw'n cysylltu dioddefaint a phrofedigaeth hefo'r ffaith nad oes Duw, a mae hwnna'n
ganlyniad anisgwyl mewn gwirionedd, neu hefo diffyg cariad Duw tuag ata ni. Os nad ydym ni'n cael y bendith yna, di Duw ddim yn Dduw cariad. Ond yma mae Iesu yn dangos nad ydy storm yn dangos i ddiffyg cariad tuag at y disgyblion. A mae rhaid ni gofio hynny bob amser, oherwydd yn y tro, mae pawb ohona ni yn mynd drwy stormydd yn y bywydau. Da ni am fynd yn sal, da ni am golli anwyliau, da ni am farw yn hunan. Ond ydy'r pethau yna ddim yn tanseilio y ffaith o Duw yn Dduw cariad. Fel oedd Gwilym yn sôn am Aberfan. Tydi'r ychylltra ddim yn tanseilio mai Duw cariad yw. Mae bywyd yn gallu bod yn brawychus, gofalon, salwch, cyfrifoldebau, pryderon, marwolaeth, sefyllfa economaidd a gwleidyddol ar hyn o bryd. Yn ystod oriau'r nos, da ni'n gallu deffro a ffendroni am broblemau a phethau sydd yn poeni ni a maen nhw'n cadw ni'n effro yn ystod y nos. Wrach bod un ohonoch chi heddiw'n teimlo bod amgylchiadau'n drech na chi, yn gwasgu arna chi, bod stres yn eich llethu chi. Ond mae'r stori yma'n deitha ni, cymerwch gysur yn y storm, oherwydd mae Duw yn parhau i garu. Mae Duw yn parhau gyda chi. Ac yma mae Iesu'n gofyn i'r disgyblion, pam da chi mor ofnus? Pam bod chi mor ofnus? Ydych chi dal ddim yn credu? A mae hyn yn gwestiwn i ni hefyd heddiw, dydy? Pam fod amgylchiadau yn gallu gorchfygu ni? A mae Iesu'n gofyn, pam bod hynny'n digwydd i chi ym mhobol i? Da chi wedi rhoi ffydd yna fi. A pam bod eich ffydd chi ar goll ambell dro? Rwy'n sy'n gael awgrymu fod yna ddau beth yn codi yn y fan yma. Peth cyntaf, mae o'n ymwneud â pwy ydy Iesu Grist? Pwy ydy o? Mae Iesu'n gofyn pam da chi'n ofni, onid ydych chi yn credu yna fi. Ydych chi wedi deall eto pwy ydw i. A mae rhywbeth diddorol yn yr hanes yma. Oherwydd, os newch chi edrych ar yr adnodau, mae'n deud yma yma, cododd Iesu a Cherdydd cyn hynny, dyma'r disgyblion mewn panig yn ei ddeffro. Ofn ydi o yn y Beibl Cymraeg newydd. A y gair Groeg ydi deilos. Deilos am ofn. Maen nhw wedi dychryn. Ond sylwch chi i isi lawr, ar ôl iddo gofyn y cwestiwn, roedden nhw wedi syfrdanu yn llwyr. Yn y Beibl Cymraeg newydd, ofn dirfawr ydi y gair. A phoebe megas, mega ydi'r gair Groeg, sef ofn, mega ofn enfawr. So oedden nhw'n ofnus yma, ond oedden nhw'n fwy ofnus wedyn. Oedden nhw mewn ofn dirfawr. Ac yn gofyn cwestiwn arall, pwy yw hwn? Ar ôl iddo fod dawelu'r storm, mi oedd fel petai'r disgyblion yn fwy ofnus. Mi oedd yna rhywbeth wedi digwydd oedd wedi dychryn nhw eto. Ac fel morwyr profiadol, mae'n amlwg fod rhywbeth wedi digwydd oedd nhw ddim wedi ei weld o'r blaen. Ac a'i awgrymu mae dyma ddigwyddodd, bod mewn ofn efo'r storm, ond mewn ofn mwy ar ôl i'r storm dawelu. Di storm ddim yn rhywbeth da chi'n gallu reoli na di. Mae'n sôn am fell athranna enfawr yng Ngogledd Cymru diwrnod o'r blaen. Cyfan da chi'n gallu neud, oedden ni'n gwneud pan oedden ni'n byw Mangor Ucha. Storm fell athranna ar Eryri, oedden chi'n agor y curtains a gweld y mellt yn taro y mynyddoedd. Ond oedden chi'n gallu gwneud dim byd. Da ni'n gwybod am rym stormydd yn y byd yma, corwyntoedd, trowyntoedd.
môr, tonau, di'r byd modern ddim yn gallu rheoli stormydd. Ond yn y hanes yma, ddigwyddodd na rhywbeth arbennig mywyd y ddisgyblion, nath I dychryn nhw. Dyma nhw'n deffro Iesu a gofyn, ti'n nhw'n poeni, dyma Iesu'n codi a dyma fo'n dweud, wrth byd natur, distaw, byddw'n glonu. A dyma byd natur yn ei fyddhau I Iesu Grist. Mae rhai pobl yn dweud, rhyw fyth ydi hwn I gyfleu rhyw ystyr ysbrydol. Ond da ni'n gallu cymryd yr hanes fel mewn ffordd arall, sef I fod o yn pwysleisio dwyfoldeb Iesu Grist. O Duw mewn ffordd cwbl unigryw wedi dod i'r byd yn person Iesu Grist. Ac felly bod Duw a rheolaeth a sofraniaeth dros byd natur. A pan mae Iesu'n dweud wrth byd natur, bihafia, bod byd natur yn fyddhau i'r creuwr. A sylwch dydy Iesu ddim yn dweud, yr wyf yn galw ar Dduw o goruchaf I ddod ar bendithio ni ac I dawelu'r dyfroedd. Be mae Iesu'n neud ydy deud yn uniongyrchol, isaw. Byddwch lonydd. Ac yn syth, fe dawelodd y gwynt a'r tonau, ac I forwyr profiadol, mi oedd hyn yn rhywbeth brawychus. Di hyn ddim yn rhywbeth sydd I fod I ddigwydd. Dwi'n mynd I droi hwnna, mae'n gwichiad yma. Tan yr un ola. Ac felly mi oedden nhw wedi syfrdanu'n llwyr ac yn gofyn pwy ydy yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn y cyd-destun hwn, mae rhaid I ni ystyried pwy ydy Iesu. Hwn ydy man Duw. Hwn ydy'r un sydd wedi dod i'n plith I ddod â'i achawdwriaeth I ni. Hwn ydy'r un sydd wedi concro marwolaeth ac sydd eto yn fyw. A mae Iesu'n gofyn, pam bod chi'n ofnus? Da chi'n ddiogel drwy roi ffydd yna fi. Peidiwch â gadael i'r storm eich trechu chi. Da chi'n ddiogel, fi ydi o, dwi yma, dwi'n goriwch lywodraethu. Ac fel hyn mae Iesu'n cael I gyflwyno'n aml yn yr Efengyla. Mae'r cyfuniad mawr dynol a'r dwyfol yn dod trwodd yn yr hanesion. Ail beth ydy natur ffydd yn y fan yma. Da ni'n tueddu meddwl am ffydd, neu mae gofyn ydy, ydych chi'n dal ddim yn credu? Yn y Beibl Cymraeg newydd, mae'n sôn am ffydd. Ble mae'ch ffydd chi? Da ni'n meddwl am ffydd fel rhywbeth da ni'n hunan yn ei gynhyrchu. Os gyda ni digon o ffydd, mae rhaid I mi gael mwy o ffydd. Fel petasan ni'n rhyw gynhyrchu ffydd, a wedyn, dwi'n yn credu yn yw, oherwydd dys gyda I ddim ffydd. Ond da I dyna di ffydd mewn gwirionedd. Mae'n sôn ychydig am natur ffydd neu'n awgrymu hynny yn fama. Dychmygwch wan eich bod chi'n syrthio dros ddibyn, over y cliff, dros ddibyn. Ac yn sticio allan o ochr y dibyn, mae gangen neu goeden bach sydd yn ddigon cryf i'ch dal chi. Rwan faint o ffydd da chi angen mwyn i'r gangen eich dal chi? Ydych chi angen lot o ffydd, ta ydych chi angen chydig o ffydd mwyn cydio yn y gangen honno a peidio a fflymio I lawr i'r dyfnderoedd. Os rhaid I chi gredu yn llwyr ac yn gyfan gwbl bod y gangen honno'n ddigon cryf i'ch dal chi wrth I chi syrthio I lawr. Nagos. Cyfan sydd â'i chi gael ydy digon o ffydd I ymestyn eich dwylo a gafan yn y gangen oherwydd mae'r gangen yn ddigon cryf i'ch dal a chachub chi rhag syrthio i'r gwaelod. Oherwydd nid ansawdd yn ffydd ni sydd yn hachub ni, ond y gwrthrych yn ffydd ni, object of faith. A'r gangen a gwrthrych yn ffydd ni
ydy Iesu Grist. Nid yn ffyr ni sydd yn achub ni. A dyna pan bod Iesu Grist yn dweud, ni deud nath o, os oes gennych chi gymaint o ffyr a mynydd, mi allwch chi symud hedyn mwstad. Be mae Iesu'n dweud ydy, os oes gennych chi gymaint o ffyr fel hedyn mwstad, mi allwch chi symud mynyddoedd. Pam? Oherwydd pwy yw Duw a pwy ydy Iesu Grist. Felly, nid yn ffyr ni yn y Iesu sydd yn achub ni yn y cynnal ni, ond Iesu Grist yn ei fawredd a'i gariad, a'i ogoniant, a'i nerth, a'i faddeuant, a'i ddim. Gwrthrych yn ffyr ni, object yn ffyr ni, sydd yn bwysig, nid yn ffyr ni. A weithiau, da chi'n gwybod, da ni'n dweud, sgynna ni ddim digon o ffyr i gredu. Yr hyn da ni angen i wneud ydy troi at yr arglwydd a gofyn arglwydd Iesu, neu di roi digon o ffyr i mi i gredu yno ti, fel arglwydd ac fel gwaredwr. Neu di roi digon o ffyr i mi bwyso arna ti yn y storm yma sydd yn digwydd yn y mywyd i a bywyd yn heulu yr wythnos hon. Yr unig beth sy'n cyfri wrth i chi syrthio lawr y dibyn ydy y gangen a'i bod ti'n digon cryf i'ch dal. Ac i mi Iesu ydy'r gangen, ac mae o'n digon i hachu a'n cynnal a'n nerthu. Ac felly, yn y sefyllfa mae cwestiynau'r Iesu yn awgrymog yn dydyn. Pam da chi mor ofnus? Fi ydy'r arglwydd, fi ydy mab Duw, fi ydy'ch achubydd chi. Fi sydd yn dod â chi berthynas â Duw drwy y groes a'r farwolaeth. Dwi wedi concro'r farwolaeth a mae'n presenoldeb i gyda chi. Ac wedyn, da chi'n rhyw fath o ddall pam bod Iesu'n gofyn y cwestiwn i'r ddisgyblion yn nghanol y storm. A'r ail gwestiwn yn annog nhw i fod a ffyr ynddo oherwydd fod i'r un sydd yn ddigon cry i gynnal. A dyna'r cwestiwn y bore yma. Fel Cristnogion, da ni'n gallu cymryd bod presenoldeb yr arglwydd efo ni drwy'r ysbryd glân wrth i ni i ddilyn a'i garu a'i wasanaethu. Da ni'n sicr o fuddugoliaeth drwy'r arglwydd Iesu. Yn Rhufeiniaid 8 mae o'n dweud, ond da ni'n concro'r cwbl i gyd a mwy am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu gwahanu ni oddi wrth ei gariad Dydi marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydi anylion ddim yn gallu na phwerau ysbrydol drwg, dim byd yn y presennol nac yn y dyfodol. Dim byd yn hellderoedd eitha'r gofod nac yn ymderoedd y ddaear. Na, does dim byd yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd Iesu y Meseia. A mae'r Iesu'n gofyn i ni heddiw, pam da chi mor ofnus? Ydych chi'n dal ddim yn credu? A gobeithio mewn pythefnos sy'n cyntaf Tachwedd, gan i fynd at yr ail gwestiwn yn rhywle arall gan yr arglwydd Iesu. Ac ar ei ben y bor gorol. A mae'na gwestiwn yn yr emyn da ni'n mynd i'w ganu i gloi. Un o'r hoff emynaf fi erioed, a Sarina Siadrach. Os gofyn rhywun beth yw Duw, a tegwn ni mae cariad Duw. Fe fflamiodd cariad 3 yn 1 yn rhyfedd at anheilwng ddyn. Gawn ni ganu. Amen.
Diolch am eich cwmni. Cofiwch am y bocsys Operation Christmas Child. Diolch i'w tîm, i Catrin, i Tudyn, a rhai sydd yn paratoi paned i ni gael lluniaeth efo'n gilydd. Gawn ni rannu y gras. Gras sy'n arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân,